Azul. Gar yisallen akk i d-yeffɣen ass-akini n wass n lexmis, ass wis 2 n yebrir, d asalli-akini i yeɛnan tanaẓurt tameqqrant Malika Dumran, i yerzan ɣer temdint n Rum, anda terza armi d lḥebs anda yettwaṭṭef Yugurten. Akka, ttṣawra-kini i d-tessufeɣ ɣer la page Facebook-ines, anda d-tenna belli terza ɣer dinna, tewweḍ armi d amkan akk-ya anda yewweḍ leɛfu Rebbi Jugurṭa. Donc, nniɣ-as ad d-awiɣ awal fell-as, parce que quand même, c'est un acte ur t-nwulef ara akkagi, donc, voilà, ttṣawra-kini i d-tewwi deg wemkan-akini i yewweḍ leɛfu Rebbi Yugurten, Jugurṭa, ǧǧan-t i laẓ dinna, yerrezisti armi yewweḍ leɛfu Rebbi. Dakini, tteswira-yakini, anda d-tenna Malika Dumran, tenna-d belli tuqemt, terza ar dihina, bac ad tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, ad t-id-tesmekti diɣenni, ad tesmekti Jugurṭa, Yugurten, yugar-iten, yiwen wudem n la résistance n Imaziɣen, dakini, di tmurt-nneɣ, lweqt asmi tella imir d Ṛṛum i d-iṛuḥen ḥekmen lǧiha-yagi-nneɣ, yekker ṭṭrad yid-sen, akken teẓram. Voilà. Voilà, c'est tanemmirt i Malika Dumran i ixedmen le geste-akini, nniɣ-as ad d-awiɣ awal akka fell-as. Ruḥet ar la page Facebook n Malika Dumran, anda ad twalim ttṣawra-kini, ad twalim diɣenni l'activité n tnaẓurt-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.